أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Ay atmaten, d wagi dders wis sin di durus fiqh as-sunna an-nabawiyya. Nebgen di dders-nni iɛeddan belli lmewḍuɛ-agi, fiqh as-sunna an-nabawiyya, ad inin durus musalsala. Lhadef-nsen ad d-cerḥen sunnat Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s teqbaylit. Nenna-d belli cerḥ as-sunna s taɛrabt yella. Illa di tektabin, illa di les cassettes, illa di les vidéos, illa di VCD, illa, yeɛni kulci yella di l'internet, walakin s teqbaylit ulac. Nenna-d lḥaǧa-agi i ɣ-issawḍen bac neḍleb di Rebbi ad aɣ-iɛiwen, ncallah, merra, bac ad necreḥ sunnat Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s teqbaylit, tawwurt, tawwurt. Nexdem dders-nni iɛeddan lmuqeddima, wa nkemmel ass-agi, mazal-aɣ di lmuqeddima, madxel ila dirasat as-sunna an-nabawiyya. Mbeɛd, ncallah, si dders d-iteddun, ma irad Rebbi subḥanu, ad nebdu tawwurt, tawwurt, yeɛni ɛla ḥsab lmawaḍiɛ. Matalan, nebdu lmewḍuɛ amezwaru, matalan, f ttuba. Ad d-nawi laḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mbeɛd tawwurt tayeḍ, matalan, bab liman, mbeɛd tawwurt n lɛilm, wa hakada, yiwen yiwen lmewḍuɛ, wa deffir wa, alamma nfukk-itt, in ca Allahu taɛala. Tis snat, ad ken-id-smektiɣ, ay atmaten, belli baɛḍ lɛulama, minhum limam Ssuyuṭi, yenna-d ssunna nnabawiyya tesɛa 93 lɛulum. Tagi, lmessage-agi, rrisala-agi, ad tt-nessiweḍ i yimdanen belli ɛulum ssunna d lebḥer. Lukan ddunit n wemdan merra ad iqqar sunnat Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ittaweḍ ara bac ad tt-yissin merra, xaṭer d lebḥer iɛemqen aṭas. Atan akka din lɛalem-agi, wagi d amusnaw ameqqran, parmi les grands pôles, les pôles imeqqranen di l'islam, isem-is l'imam Ssuyuṭi, yenna-yak yesɛa 93 ɛilm min ɛulumi sunnat Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Kadalika, ad ken-id-smektiɣ di dders-nni iɛeddan, nefka-d taɛrif ssunna. Nefka-d taɛrif ssunna ɛinda ɛulama l-uṣul, ɛinda ɛulama l-ḥadit, ɛinda ɛulama l-fiqh l-islami. Bac amdan ad yissin bittefṣil acu lferq i yellan gar taɛrif ɛulama l-uṣul, neɣ ɛulama l-ḥadit, neɣ ɛulama l-fiqh l-islami. Ad ken-smektiɣ matalan s taɛrif ɛulama l-uṣul. Yenna-yak, d acu-tt meɛna-s n ssunna? Ssunna d ayen d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ d ayen yexdem Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, neɣ d ayen iqerrer. Ad d-fkeɣ mital akka bac ad d-temmektim. Laḥadit lqewliya neɣ ssunan lqewliya d laqwal i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ɛla sabil ttecriɛ. Matalan, mi ara d-yini: "إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى." Ila axir lḥadit, ḥadit Ɛumer ben Lxeṭṭab. Lmeɛna n lḥadit-agi, akk lxedma ara yexdem wemdan, ilaq deg-s nniya. Kulci s nniya. Ama d ṣṣalat, ilaq nniya. Lɛebd mi ara iweddi ad iẓẓal, ilaq ad ixdem nniya. Ahat ṣṣalat ḍḍuhr, ṭṭhur neɣ d lɛaṣer, d lmeɣreb, d lǧumuɛa, ila axirih. Ma yella d Remḍan, kif kif, ad yenwu ma d lferḍ neɣ d lqaḍa, ma yella d nnafila, ilaq nniya bac ad nefrez gar anwaɛ ṣṣiyam. Kadalika lḥiǧ, yiwen ad iḥuǧ axxam n Rebbi, ilaq-as nniya. Zzwaǧ, ilaq-as nniya. Ṭṭlaq, ilaq-as nniya. Tedduḍ, yeɛni mkul ḥaǧa tebna ɣef nniya. Akken qqaren imɣaren, nniya d nettat i d lsas yakk n wayen ara yexdem umdan neɣ ayen ara yini umdan. Ssunna lɛamaliya, yeɛni d ayen ixdem Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Matalan, lḥiǧ, lɛebd mi ara d-iḥuǧ, ad yexdem akken ixdem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Amek ara yexdem liḥram, amek ara iruḥ, matalan, amek ara yexdem ṭṭawaf, ṭṭawaf ḥawl Lkaɛba, ur ibeddu ara anda yebɣa. Akin dagi tella zzeḥma, ila lɣaci, ad ruḥeɣ dinna kan, ad s-dewwireɣ kan amkan wayeḍ. Ay, ad nwiɣ ṭṭawaf, xaṭi, ilaq ad txedmeḍ ṭṭawaf akken t-ixdem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad tebduḍ anda yebda, seg uẓru aberkan, Lḥaǧer Laswad, ssaɛi bin Ṣafa walmarwa, ubeɛdin Rrejm, ubeɛd lwuquf bi Ɛarafa, ubeɛdin Muzdalifa, ubeɛdin Minan, ubeɛdin Rrejm. En détail. Yeɛni lɛebd mi ara d-iḥuǧ, ad iḥuǧ akken d-iḥuǧ Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tagi qqaren-as ssunna lɛamaliya. Tella umi qqaren ssunna tteqririya. D acu-tt? Mi ara d-yini yiwen si ṣṣaḥaba awal, neɣ ad yexdem yiwet lxedma, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiweḍ-it lexbar neɣ yeḥḍer. Imma yewweḍ-it lexbar, neɣ yeḥḍer. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yessusem, neɣ yenna-yas: "Ɛṭik ṣṣaḥa, igerrez lxedma-agi txedmeḍ, neɣ awal-agi d-tenniḍ." Ṣafi, ama yenna-yas iqbel-it s wawal, ama yessusem, xaṭer tasusmi n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wawal ara d-yini ṣaḥabi, neɣ lxedma ara yexdem yiwen uṣeḥbi, am akken ikunfirmi-t. D akunfirmi, yeqbel-it. Tagi qqaren-as sunna taqririya. Mi ara yessusem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad yuɣal awal-nni i d-yenna uṣeḥbi, neɣ lxedma-nni yexdem uṣeḥbi, tesɛa azal, tesɛa lqima, ad tuɣal sunna taqririya. Wagi necreḥ-it ders-nni iɛeddan. Wakadalik, nnuqṭa taneggarut i d-necreḥ ders-nni iɛeddan, nenna-d ḥuǧǧiyat ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Amek tesɛa azal? Nefka-d ladilla. Matalan deg wawal n Ṛebbi, Lqur'an Lkarim yenna-d: "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." Ṛebbi yumer-aɣ deg wawal-is bac ad nḍuɛ Ṛebbi deg wayen d-yusan deg wawal-is, wa nḍuɛ Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wayen d-yusan di ssunna-is. Daɣ yiwet n laya tayeḍ tenna-d: "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Yeɛni, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ma yumer-aɣ-d s yiwen n lamer, ad t-nṭebbeq ɛla ḥsab tazmert-nneɣ. "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Ma yenha-yaɣ f yiwen n lamer, ilaq nentahi, ilaq ad nebɛed fell-as, ad t-njaneb. Xaṭer yezmer ad k-yini yiwen, ma yenna-d Ṛebbi awal, anɛam, ad t-ṭebbqeɣ. Ma d Nnbi, xaṭi. Llan wigad i yeqqaren, ttarun, ketben, ad k-yini, efk-iyi-d ddalil min Lqur'an. Ma yella ssunna, xaṭi. Lǧawab, d ayen tessnem merra, ad ken-id-smektiɣ s laya-agi: "وما آتاكم الرسول فخذوه." D Ṛebbi i s-yefkan azal i ssunnat n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D netta i s-yefkan lḥuǧǧiya. Yefka-yas lḥuǧǧiya. Lmeɛna-is, ayen d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɛla sabil ttecriɛ, neɣ ayen ɣef i yenha, ilaq ad s-naɣ awal. Lumuṛ-agi, aytmaten, kamel, necreḥ-iten di dderс-nni iɛeddan. Ass-agi, nebdu nnuqṭa tis tlata, ثالثا، أنواع الأحكام التي جاءت بها السنة. D acu-tent lanwaɛ n leḥkam i d-iwi ssunna par rapport ɣer Lqur'an Lkarim, بالنسبة للقرآن الكريم؟ Llant tlata leṣnaf, trois catégories, tlata. Ṣṣenf amezwaru, qqaren-as أحكام موافقة. Ṣṣenf wis sin, qqaren-as أحكام مبينة. Ṣṣenf wis tlata, qqaren-as أحكام جديدة. Tura ad necreḥ yiwet yiwet s lamtila. Tamezwarut tenna-d, qqaren-as الأحكام المبينة. الأحكام المبينة llan tlata. Alif, ba, jim. D acu lmeɛna-is mubayyina? Meɛna-is ayen d-yusan deg wawal n Ṛebbi, ssunna ad t-id-tbeggen, ad t-id-tecreḥ, ad t-id-tweḍḍeḥ. Dagi llan tlata lenwaɛ wiyaḍ. Nnuɛ amezwaru, qqaren-as أحكام موافقة. الأحكام الموافقة. Wagi d nnuɛ amezwaru. الأحكام الموافقة, lmeɛna-is ad tili laya tehder-d f yiwen n lamer, ssunna ad t-id-confirmi. Ad d-fkeɣ mital. Ṛebbi subḥanu yumer-aɣ-id s ṭaɛet lwaldin. Yenna-k ad tḍuɛem lwaldin. "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Yeɛni, mbeɛd ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanu, ad d-tas ṭṭaɛa n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛebbi ihder-d f ṭaɛet lwaldin. Ad d-taweḍ ssunna, ad d-twekked acu d-yusan di Lqur'an, ad tkunfirmi. Matalan, yiwen wass Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-ihder i ṣṣaḥaba ɣef أكبر الكبائر. Yeɛni ddunub timeqqranin n tmeqqranin. Xaṭer ddunub d ddarajat. Illa ddenb amecṭuḥ, illa ddenb alemmas, illa ddenb ameqqran, illa ddenb ameqqran n tmeqqranin. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ibder-asen-d ɛuquq lwalidayn. Inna-yak, win akken ur nḍuɛ ara lwaldin-is, win akken ara iɛṣun lwaldin-is, iffeɣ ṭṭaɛa-nsen, yuɛtaber ɛaq. Walakin di lawamir ara d-fken lwaldin yellan légitime, mačči di lbaṭel. Ṭṭaɛa-nsen di lmeɛruf, akken d-inna Nnbi صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ha-t-an laya tehder-d f ṭṭaɛat lwaldin, ssunna twekked-d d acu d-yusan di ṭṭaɛat lwaldin. Tagi umi qqaren الأحكام الموافقة neɣ المؤكدة. Lɛulama nnan-d tigad iwekked Nnbi صلى الله عليه وسلم, ddalil belli sɛant azal d ameqqran. Tura ass-agi ma d-nuɣal ɣer lwaqiɛ-nneɣ, nexdem ɛamaliyat isqaṭ. Ad tafeḍ nesɛa umi qqaren ixxamen n yemɣaren. Ixxamen n yemɣaren. Mačči d lɛib ur nesɛi ara ixxamen n yemɣaren, umi qqaren dur ṛṛeḥma, ixxamen n ṛṛeḥma. Mačči d lɛib. I wigad ur nesɛi ara lwali, Allah ɣaleb. Ur yesɛi ara arraw-is, ur yesɛi ara arraw n warraw-is, ur yesɛi ara tafamilt, ur yesɛi ara lwali, Allah ɣaleb. Ma yella uxxam n ṛṛeḥma, neɣ axxam n yemɣaren, bac ad yejmeɛ wigad-agi iḍaɛen, d ayen yelhan, d ayen igerrzen. Walakin d acu d aɣbel ameqqran, ma yella tafeḍ yiwen yesɛa arraw-is, yesɛa arraw n warraw-is, walakin yufa-d iman-is deg uxxam n ṛṛeḥma, deg uxxam n yemɣaren. Lidalika, yiwen si lixwa iqtarḥ-d, inna-ak ur s-nsemmi ara dar ṛṛeḥma, ad s-nsemmi dar lɛuquq. Xaṭer ay atmaten, ay imɣaren d-yecfan, ad k-yini ɣas yiwen i taddart, ula ma ur yesɛi ara arraw-is neɣ arraw n warraw-is, nella nekkni. Nesɛa nnif, nesɛa les valeurs, nesɛa lḥurma, d lɛib fell-aneɣ amɣar n taddart ad iḍaɛ neɣ ad immet si ccer. Walakin ay atmaten, ma yella les valeurs rrẓent, lqiyam, les principes, lmabadi, ma rrẓent di lmujtamaɛ, d acu d-yeqqimen sser di lmujtamaɛ? C'est pour ça, awah a Rebbi, ay iɛerḍiyen merra, ama d irgazen ama d tilawin, ad t-nerr di lbal-nneɣ. Sser n ddunit di ttrebga, sser n ddunit di lqiyam, mi ara ketrent di lmujtamaɛ, sser n ddunit di laxlaq, mi ara zerɛent di lmujtamaɛ. Awah a Rebbi, a win d-yufan ttejra n laxlaq, yeẓẓa-tt yiwen, wayeḍ ilaq ad tt-isew, ilaq ad tt-ileqqem, mačči ad tt-yegzem. Ur ilaq ara ad nettwekkel xas-agi s les valeurs-agi tijdidin d-yusan si berra. Aql-aɣ di lɛaṣer umi qqaren ɛaṣer lɛawlama, mondialisation. D acu mondialisation? Meɛntaha, parmi tella umi qqaren lɛawlama ttaqafiya. Yeɛni, ad ɣ-d-ceggɛen la culture si berra, berra i lebḥer, ad ɣ-d-fken ttaqafa tajdiṭ, ad ɣ-d-fken tamusni tajdiṭ. Fabittali, nekkni d inselmen, nesɛa les valeurs-nneɣ, ur neḥwaǧ ara tigad-agi. Ayen yelhan di la technologie, deg wayen inefɛen, mreḥba. الحكمة ضالة المؤمن. Smeḥt-iyi ay atmaten, dagi ɛamir yeqqar-as ɛamaliyat l-isqaṭ. Mi d-necreḥ lḥadit, ad nuɣal ɣer lwaqiɛ-nneɣ. Ṣafi, ha-t-an tamsalt n ṭaɛat lwaldin, tusa-d di Lqur'an, iwekked-itt Nnbi صلى الله عليه وسلم di ssunna. Tamsalt tayeḍ, ttawba. Ṛebbi deg wawal-is yenna-k: يا أيها الذين آمنوا, a wigad yumnen, توبوا إلى الله توبة نصوحا. Izmer yiwen ad s-yini: nekkini, madam ttẓallaɣ, ur ḥwaǧeɣ ara ad tubeɣ. Acu ixuṣṣen? Taẓallit yella, Remḍan ttuẓumeɣ, lḥemdullah, tout va bien, iraɛ-as. Ala, ur ilaq ara neɣfel ay atmaten. Nnbi صلى الله عليه وسلم icreḥ-aɣ-d laya-agi, inna-yak: يا أيها الناس, ay imdanen merra, tubet ɣer Rebbi subḥanu, inna-yas: nekkini ttubeɣ d mkul ass i Rebbi 100 tikkal, 100 merra. Tagi d rrisala i nekkni. Madam Nnabi صلى الله عليه وسلم، وهو نبي مرسل، نبي معصوم, yeɛfa-yas Rebbi timezwura tineggura bla ma yeḍleb, walakin d netta i d le repère-nneɣ, neɣ netta i d la référence-nneɣ, iqqar-d: nekk ttubeɣ ɣer Rebbi subḥanu mkul ass 100 merra. Ibn Lqayyim رحمه الله, inna-yak ilaq daymen nelzem ṭariq ttawba. Daymen ad s-neqqar Rebbi: استغفر الله، استغفر الله. Ayɣer? Izmer ad nexdem ddunub ur tent-neẓri ara. Ur tent-neẓri ara. Lidalik yiwen si lɛulama mi ara yedɛu Rebbi, ad s-yini: Rebbi ɛfu-yi. Ddunub i ẓriɣ teẓriḍ-tent, akked ddunub i teẓriḍ ur tent-ẓriɣ. Llant ddunub i Rebbi yeḥṣa-tent, nekkni ur tent-neḥṣi wara. C'est pour ça, aytmaten, lamer-agi n ttawba, Rebbi subḥanu ihḍer-d f ttawba, والنبي صلى الله عليه وسلم iwekked-d ttawba di laḥadit aṭas i yellan. Ad nuɣal ar lmital wayeḍ, f ayen yeɛnan laxlaq, madam tura nehder-d f laxlaq, Ṛebbi subḥanu ihder-d f laxlaq, f ttrebga. Nnbi صلى الله عليه وسلم, bac ad t-yeckeṛ, ickeṛ-it mačči s tẓallit neɣ s Remḍan-is neɣ s zzakat-is, ickeṛ-it s ttrebga-ines. Yenna-d, yenna-yas: "وإنك لعلى خلق عظيم." Yefka-yas, ickeṛ-it-id s ttrebga-is. D rrisala i netta i nekkni, bac ad nẓer amdan ma yella ixdem ṭṭaɛa n Ṛebbi 100%, ma yella ur yesɛi ara ttrebga, leɛtab-is yakk n lḥasanat i d-yiwi s tẓallit, s Remḍan, s lḥiǧ-is, izmer ad tent-iḍeqqer, ad idditrwi kulci. S wacu? S yiles-is ma iqerreḥ, s ṛṛay-is ma, s laxlaq-ines ma ur gerrzent ara, s lmuɛamala-ines ma xeṣrent vis-à-vis lɣaci. C'est pour ça, Nnbi صلى الله عليه وسلم iwekked-d cci-agi, acu d-yenna? Yenna-k: "إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم." Lmumen yezmer ad yaweḍ ddaraǧa ɛlayen, lɛebd-nni yettuẓumen deg wass, yettẓalla deg yiḍ, tagi ddaraǧa ɛlayen, deg wass yuẓam, deg yiḍ yettẓalla, يقوم الليل. Ddaraǧa-agi ɛlayen, yezmer wemdan ad tt-yaweḍ s wacu? Akka di lḥadit: "إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم." S wacu? S ttrebga yelhan. Ha-t-an yeshel, yeshel. Amek ttrebga yelhan? Am akka d-nniɣ di mkulci. D iles aẓidan ma yesɛa-t wemdan, d lmuɛamala yelhan, amek ara iqabel lwaldin-is, amek ara iqabel imeddukal-is, amek ara iqabel inebgi-is, amek ara iqabel acrik-is, ila axiri. Tagi qqaren-as lmuɛamalat, laxlaq. Tigad-agi merra, ay aytmaten, a win tent-iṭebbqen ad yesɛu ddaraǧa n lɛebd-nni yettuẓumen deg wass, yettẓalla deg yiḍ. Tigi, ay aytmaten, wekkdent-d, am akka d-nniɣ, laḥadit-agi, iwekked-d layat i d-yusan di ttrebga, am akka sami: "وإنك لعلى خلق عظيم." Daɣ aya uxra mi d-yenna Ṛebbi subḥanu: "والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين." Kadalik mi d-yenna, kadalik, "وجاءته إحداهما تمشي على استحياء." Yehder-d f leḥya, ila axirih. Wagi, aytmaten, nnuɛ amezwaru qqaren-as الأحكام الموافقة. Ad d-ɛiwdeɣ, meɛna llant temsal i d-yusan di Lqur'an, ssunna twekked-itent-id. La catégorie-agi, nnuɛ-agi, qqaren-as الأحكام الموافقة. Nnuɛ wis sin d acu-t? Qqaren-as الأحكام المبينة. D acu lmeɛna-s الأحكام المبينة? Meɛna ad d-begnent ayen ur d-nban ara aṭas di Lqur'an Lkarim. Axaṭer ssunna cariḥa i Lqur'an Lkarim. Dagi yella alif ba jim. Alif بتفصيل مجمله. D acu lmeɛna-is? Yezmer naf yiwen verset coranique, yiwet n laya, tusa-d global, بطريقة مجملة. Ulac deg-s les détails, yeɛni ulac deg-s ttafaṣil. Ad d-fkeɣ mital. Ṛebbi subḥanahu yenna-d: "وأقيموا الصلاة." Yenna-d ẓẓallet. Di Lqur'an Lkarim, d ayen d-yenna Ṛebbi subḥanahu. Ur d-yenna ara amek ara neẓẓall. Ur d-yenna ara acḥal n tẓulla. Ur d-yenna ara amek ara nrekkeɛ, amek ara nesǧed. Ur d-yenna ara lewqat n tẓallit. Yenna-d: "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Lmeɛna-is mkul taẓallit s lweqt-is. Yenna-d ẓẓallet mkul taẓallit s lweqt-is. D aya. Mi amek ara neẓẓall? D acu lweqt i ara neẓẓall? Isem-is n tẓulla-agi, les détails-agi merra ur d-usint ara di Lqur'an Lkarim. Ṣafi, ad nruḥ la deuxième source, ad nruḥ ar ssunna, ad ɣ-d-tecreḥ en détail. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "صلوا كما رأيتموني أصلي." Walit kan, Allah ibarek. Acu lɛalaqa yellan gar Lqur'an akked ssunna? Nnabi صلى الله عليه وسلم mi d-yenna awal-agi, ẓẓallet am akken i twalam ttẓallaɣ, ad nefhem amek ara neẓẓall, déjà acu n tẓulla, lefjer, ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, atan nessen-itent. Nessen daɣ ssunan lmu'akkada, am ccfeɛ akked lewter, nessen taẓallit n lǧumuɛa, nessen taẓallit n lɛid, ila axirih. D Nnbi صلى الله عليه وسلم, d ssunna-is i ɣ-d-ifkan ttafaṣil-agi. Amek ara nẓall ya Rasul Allah? Yenna-d, amek ara nqebbel lqebla, mačči ad tẓalleḍ anda tebɣiḍ. Tagi, sauf ma yella yiwen yella di sbiṭar, xedmen-as sérum akka, Allah ɣaleb, irra ɣer lqebla, yella ɣer lɣerb, ur yezmir ad iẓẓal akka. Ur s-iqqar ara, dewwret-iyi bac ad, dayen, d amuḍin, xedmen-as sérum, Allah ɣaleb, tagi qqaren-as ruxṣa. Daɣ d Nnbi صلى الله عليه وسلم i tt-id-yennan, yenna-k: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Ma telliḍ s rraḥa, ma sha Allah, ṣṣeḥḥa-ik, xdem akken ddin n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma telliḍ thelkeḍ di ṭṭiq, Allah ɣaleb. Lɛebd isufren di l'avion. Truḥ tessufreḍ akka, l'avion tuli deg igenni. Yiweḍ lweqt n ṭṭhur. Ad s-tiniḍ i le commandant, a le commandant, k-ihdu Rebbi, rkan l'avion akka, err-itt ɣer lqebla, ad ẓẓalleɣ rekɛatin, mbeɛd kemmel abrid-ik. Non. Ur k-isserraǧ ara keččini, terwi. Ṣafi, kečč ad tẓalleḍ ṭṭhur, ad tt-yerr ɣer lqebla, mbeɛd daɣ wayeḍ ad s-yini lɛaṣer, ula nekk err-itt daɣ ɣer lqebla, ur yettaweḍ ara akk anda i ilaq ad yaweḍ, xaṭi. Dagi ccreɛ-nneɣ, ssuna tbeggen-d belli lqebla tesqeṭ. Tagi qqaren-as ruxṣ l-isqaṭ. Anda tẓuḍ Rebbi iqbel-ik, ur ttagad. Ur ttwali akk lqebla. Aql-ak di l'avion, yewweḍ lweqt n tẓallit, صلي جالسا ماشي قائما، إلى آخره. Aṭas n détails i yellan, ɛla kulli ḥal. Tagi bac ad ken-d-iniɣ anda nufa les détails-agi merra, nufa-tent di sunnat n Nnbi صلى الله عليه وسلم. I lewqat, daɣen d tid i d-ibegnen. Lweqt n lefjer melmi, lweqt n ṭṭhur melmi, yesɛa une période, lweqt lixtiyari, lweqt ḍḍaruri, tella une période, melmi ara tẓallit, lweqt n tẓallit, melmi ara yekfu, إلى آخره, lɛaṣer s lweqt-is, lmeɣreb s lweqt-is, lɛica s lweqt-is, wi ɣ-d-ifkan les détails-agi, d sunnat n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ha-t-an tura nefhem ay atmaten, d acu lmeɛna-is, tafṣil lmujmal. Ad nefk un détail wayeḍ, matalan di zzakat. Rebbi yenna-d: وآتوا الزكاة, zekkit. Mi amek ara nzekki? Amek ara nzekki nneɛma? Ama d timẓin, ama d irden, ama d zzit, ama d idrimen, dinar, ama d ddular, ama d lefran, ama, neɣ d l'euro, amek ara nzekki kada, tament, amek ara nzekki, yakk, neɣ win yesɛan abeqri, win yesɛan aɣelmi, win yesɛan, wi ɣ-d-ifkan les détails-agi, mačči d Lqur'an Lkarim, d sunnat n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Tura ad nuɣal s ayen nniḍen. Ba, بتخصيص عامه. D acu lmeɛna-is بتخصيص العام? Meɛna yezmer ad naf yiwet n laya, neɣ akteṛ, tusa-d générale. Tamezwarut tenna-d globale. Tura d as générale, تحتاج إلى تخصيص. Ad d-fkeɣ mital. Ṛebbi mi d-yehḍer f trika. Trika. Yenna-d trika wi tt-yebḍan d Ṛebbi subḥanu. D Ṛebbi. Xaṭer llan yemdanen tura ass-agi, akken ara yemmet baba-tsen, ad ikker lxilaf d ameqqran. Ger warraw, ger mmi-s, ger gma-s d gma-s, ger gma-s d weltma-s, ger warraw-is akked tmeṭṭut-is, إلى آخره. Ad ikker wugur d ameqqran ger les héritiers. Ṭayeb, amek ara bḍun? Amek? Ccreɛ Ṛebbi subḥanu, Lqur'an Lkarim, yefka-yaɣ-d les détails. Yefka-d les détails, Lqur'an Lkarim yenna-d amek ara yili beṭṭu n trika. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه، يعني الوالدين، لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، إلى آخره. Ṣafi, Lqur'an yefka-d les détails deg wayen yeɛnan trika, les détails. I ssunna acu ad texdem? Ssunna ad texdem wi qqaren ttexṣiṣ. Bɛid ccer, ma yella yiwen yenɣa baba-s. Ad tafeḍ baba-s d amerkanti, neɣ jeddi-s d amerkanti, yesɛa adrim d ameqqran, ad s-ikellex cciṭan, ad s-yini tura keččini, bac ad tesɛuḍ, ad tkesbeḍ akk acu yesɛa baba-k neɣ jeddi-k, aha kan, xdem ayen ixeddem. Dagi ma yenɣa-t, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: لا يرث القاتل. في حديث آخر: القاتل لا يرث شيئا. Ma kac kifa, amek lmirat d nniɛma. Wagi iḥar, iɣleb-it cciṭan-is, kellxen-as wid idrimen, إلى آخره. Almi yezmer ad yeḍru, ɣas ur yeḍra ara, mi yezmer ad yeḍru. Tagi ssuna tecriɛiyya, yefka-tt-id Nnbi صلى الله عليه وسلم i le monde entier, yakk i txelqit merra. Yenna-d, attention, a win ara ixedmen cci-agi, ad yettwaḥrem si trika. Ur iǧuz ara i lwaldin ad ḥermen dderya-nsen bla ssebba. Am akken xeddmen zik kra medden ar ass-a. As ad ḥermeɣ mmi, neɣ ad ḥermeɣ yelli si trika. Aḥerm-agi, aytmaten, ur iǧuz ara ad nḥerrem yiwen si lḥeqq-is, siwa win iḥerrem Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧell, neɣ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akka sami lḥadit, imi d-yenna, lwarit, yeɛni lqatil lwarit, neɣ lwarit lqatil, ɛemdan wa ɛudwana. C'est-à-dire, ma iɛemmed cci-agi, ad d-yas lḥadit ixeṣṣeṣ ɛumum Lqur'an. Ad d-fkeɣ mital axer. Lanbiya, mi ara mmten, dderya-nsen ur ten-werrten ara. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "نحن معاشر الأنبياء لا نورث." Mačči am kenwi merra. Win immuten ad yeǧǧ trika-is i warraw-is. Walakin lanbiya u rrusul, ala. Ala, inak: "ما تركنا صدقة." Ayen d-ǧǧan lanbiya u rrusul ad iruḥ d ṣṣadaqa i wigad yesteḥqen, igellilen. Wagi d lmital, aytmaten. Tura ǧim ad nawi tteqyid lmuṭlaq. Lmeɛna-is yezmer ad d-tas yiwet n laya di Lqur'an absolu, muṭlaqa. Ad d-tas ssunna ad tqeyyed, ad s-texdem le frein. Ad d-fkeɣ mital. Lwaṣiyya, testament, umi qqaren lwaṣiyya. Tura ass-agi tɛacem akk ddunit, yezmer ad k-yini, aw leflani, qbel ad yemmet, iǧǧa lwaṣiyya. Yezmer ad yeḥrem arraw-is ɛan ṭariq lwaṣiyya. Mi ara yemmet umexluq-nni, ad d-asen wigad yewwin lwaṣaya, les testaments, ad s-inin i dderya-nsen: "Attention, ur tsamit ara walu, xaṭer baba-twen qbel ad yemmet, yeǧǧa-yaɣ-d lwaṣiyya." Ad tafeḍ yakk trika-is iweṣṣa fell-as, iǧǧa-tt i wiyaḍ. S tḥerci, ṭariqa dakiya li ḥirman lwarata. Izmer ad k-yini lɛebd-agi, a sidi, pourquoi tḥermeḍ arraw-ik? Ad k-yini: "A weldi wali, nekk ṭebbqeɣ Lqur'an Lkarim." U c'est vrai, Lqur'an Lkarim ur d-iḥedded ara. Laya acu d-tenna? "من بعد وصية يوصى بها أو دين." Surat Nnisa. Iɛawed-d: "من بعد وصية توصون بها أو دين." Ṛebbi mi d-yehder f testament, f lwaṣiyya, ur d-yenni ara un tiers, neɣ deux tiers, tis ṛebɛa, neɣ tis tlata, neɣ tis tmanya. Yenna-d lwaṣiyya-inek ad tuṭebbeq u frat. Tuṭebbeq بعد وفاة الموصي. Yeɛni, mi ara yemmet win iweṣṣan, l'application, tetbiq lwaṣiyya di limer. Yezmer lɛebd-agi ad k-iǧadel, ad k-yini: "A xuya, ṭebbqeɣ Lqur'an Lkarim. Ṭebbqeɣ Lqur'an Lkarim, sɛiɣ lxir deg wul-iw, ad fkeɣ kulci i wudem n Ṛebbi, waṣiyya, i igellilen, i Croissant Rouge, i tuǧǧal, i igujilen, ad awiɣ lajer d ameqqran." Ini-as: "Rju." Tella sunnat n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, texdem-as talast, texdem-as la limite i testament-agi, lwaṣiyya. D acu-tt? Ini-as yella yiwen ḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i yenna i Saɛd ben Abi Waqqas, wagi ṣṣaḥabi, asmi qrib ad yemmet, tagi ccuɛur-agi ad t-nɛic akk. Ɛla balkum lɛebd mi qrib ad yemmet, ad yuɣal wul-is rqiq, ḥnin, amar ittaf, ad iṣeddeq kulci i wudem n Ṛebbi. Ɣadi netta yeǧǧa ddunit, bye bye a ddunit, bye bye a Tizi Wezzu. Alors as-yini meqqar ad ṣeddqeɣ kullec. Walakin ala, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-yenna, yenna-yas Saɛd ben Abi Waqqas, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, bɣiɣ ad ǧǧeɣ kulci fi sabilillah. Akk ayen kesbeɣ trika-iw, ad t-fkeɣ fi sabilillah." Yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Ala, bezzaf." Yenna-yas: "Fa caṭrahu, caṭr lmal." Yeɛni nnefs n trika-iw. C'est-à-dire ma yesɛa 100 iqṭaren n wakal, 50 ad ruḥen fi sabilillah. Waṣiyya. Ma yesɛa, par exemple, 100 ileɣman, 50 ad ruḥen fi sabilillah. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: "Ala." Yenna-yas: "الثلث والثلث كثير." Le maximum, un tiers. Tis tlata. Yenna-yas déjà tis tlata bezzaf. C'est-à-dire, nefhem belli ur ilaq ara ndipasi tis tlata. Yenna-yas: "Ma teǧǧiḍ-d arraw-ik di lɛezz d lḥurma, kesben, mesturit, xir ma teǧǧiḍ-ten-id, am akken d-yusa lḥadit, عالة يتكففون الناس." Xir ad teǧǧeḍ arraw-ik di lewsaɛ, mesturit, wala ad ten-teǧǧeḍ d igellilen, xeddmen akka i yemdanen. Walakin Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-yas la logique, yefka-yas leɛqel d lmeɛqul, yefka-yas-t. Teggra-yaɣ-d i nekkni d ssunna. Tura ass-agi, yiwen ma yebɣa ad iṣeddeq, ad t-iɛin Ṛebbi, awah a Ṛebbi, imdanen ad ǧǧen lwaṣiyya-nsen. Ṛebbi ihḍer-d fell-as, walakin Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixdem-as la limite. Yenna-yak tura, c'est-à-dire yiwen ma yesɛa 90 n yeqṭaren, 90 n yeqṭaren n wakal, yesɛa lḥeqq ad yefk 30, ad ten-yeǧǧ wasiya. Ma d 60, ugad-agi ccreɛ iprotiji-ten, ssunna tḥufeḍ fell-asen, i dderya-k, neɣ i tmeṭṭut-ik, neɣ i baba-k d yemma-k, ila axiri, yeɛni i lwarata, i les héritiers. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ḥadit waḥed axer, yenna-d: إن الله تصدق عليكم بثلث أموالكم في آخر أعماركم زيادة في أعمالكم فضعوه حيث شئتم. D Ṛebbi i ɣ-d-ifkan feu vert-agi. Yenna-d ayen nniḍen, yezmer yiwen ad k-yini, bon, nekk ur ttaǧǧaɣ ara lwasiya, testament, i lberrani, i igellilen. Ad tt-fkeɣ i mmi amaẓuẓ. Imaẓuẓen-agi rwin-aɣ ula d, ha? Mmi-s amaẓuẓ. Ṣafi, arraw-is wiyaḍ ur sen-yeǧǧa ara. Mmi-s amaẓuẓ yeǧǧa-yas lwasiya, testament. Azekka mi ara yemmet umɣar-agi, ad d-inṭeq umaẓuẓ, ad sen-yini: attention, ur ilaq ara ad twertem baba, nekk seg-wen, bien sûr, alamma ṭebbqeɣ lwasiya, dɣa ad tt-id-yejbed. Ah, arraw-is, ad ten-iɣaḍ lḥal. Ayɣer akka baba, i wudem n Ṛebbi? Balak ad yili yiwen yettru, ad isfeḍ imeṭṭawen, ad s-yini: ṣafi akka baba, txedmeḍ akka, rǧu ad nesfeḍ imeṭṭawen. Pourquoi ad yeǧǧ bnadem lḥeqd, ad yeǧǧ lxilaf i warraw-is? C'est pour ça Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: لا وصية لوارث. قيد آخر. Yiwen yellan héritier, warit, yesɛa l'héritage, ad yesɛu leqniɛa deg wayen s-d-ifka Ṛebbi ufrat. Hada ma kan. Ṛebbi asmi yebḍa trika, yenna-d yiwet n laya: آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. Ṛebbi yesɛa lḥikma ur nesɛi tilisa, yesɛa lɛilm kadalik ur nesɛi tilisa. Alors bnadem ur ilaq ara ixdem taḥayul. لا وصية لوارث. Llan, ɛla kulli ḥal, llant les détails di nnuqṭa-agi n lwasiya, أكتفي بهذا. Bac ad nefhem ay atmaten lɛalaqa i Lqur'an u ssunna. Lqur'an tehder-d f lwasiya, ur d-texdim ara talast, walakin ssunna tefka-yaɣ-d les détails, tefka-yaɣ-d tilisa. Bac akka lefhama tili tennekmal, lɛebd mi ara iɣer Lqur'an akked ssunna i sin. Tura nruḥ النوع الثالث, la troisième catégorie, umi qqaren الأحكام الجديدة. D acu-t الأحكام الجديدة? Lmeɛna-is llan kra n leḥkam, llant kra n temsal, ulac-itent di Lqur'an Lkarim, inna-tent-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam weḥd-s, walakin وحيا. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ad d-fkeɣ amtila, بعض الأحكام i d-yusan di ssunna, ulac-iten di Lqur'an Lkarim. Matalan, tewrit lǧedda. Ad uɣaleɣ d lmirat. Yiwen ma yemmut, yeǧǧa-d yemma-s, trika tella daxel Lqur'an. Yemma d jida-s i d-yeǧǧa. Yeǧǧa-d jida-s, neɣ setti-s, neɣ ḥebbu-s, kul amek i as-yeqqar. Lmuhim, jida-s, yemma-s n yemma-s, neɣ yemma-s n baba-s. Ma yeǧǧa-tt-id, ad truḥ ɣer ssunna, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: أطعموا الجدة السدس. Yeɛni win yemmuten yeǧǧa-d jida-s, ad tewret un sixième, tis setta. D acu ddalil? Ddalil di ssunnat n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wagi ḥukm jdid. Ulac-it Lqur'an, yella di ssunna. مثال آخر: تحريم الذهب والحرير على رجال الأمة. Ad tafeḍ tura ass-agi tettwalim kra n les jeunes, Ṛebbi yehdihum, yettlusu, wa yettels leḥrir, wa ad yels ddheb am tmeṭṭut. Déjà s tin trugza kan, wellah ar yecmet, yecmet. U mebla ma nehder f ccreɛ, s tin trugza kan akka. Xi qqaren Leqbayel zik ccbaḥa n urgaz d tirugza. Xi ma beṭṭlen-ac. Ccbaḥa n urgaz d tirugza. Mi ad tafeḍ yettqellid tameṭṭut, netta ihwa-yas kan. Ur yettuɣal ara d tameṭṭut, c'est-à-dire, si trugza yeffeɣ, tameṭṭut ur tt-yiwiḍ ara, dɣa yeqqim inclassable. Yeqqim i tlemmast. Alors Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-ak d leḥram. Ma tessneḍ leḥram, efk-iyi-d ddalil si Lqur'an. Yenna-as ala, ad k-d-fkeɣ Lqur'an, ddalil si ssunna. U Lqur'an akked ssunna kif kif, كلاهما وحي. Yenna-as Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d: ddheb eǧǧ-it i tlawin. Mbruk ɛlihum. Leḥrir kif kif, ma d irgazen xaṭi. Wagi ddalil yusa-d di ssunna, mačči di Lqur'an. Ddalil waḥed axer. قضاء الحائض بالنسبة للصوم دون الصلاة. Tameṭṭut ma tili s les règles, s lɛada ccehriya-ines, alors ccreɛ, ssunnat n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tessexfef tmeṭṭut. Yenna-ak ma d Remḍan, ma yeṭṭef-itt deg waggur n Remḍan, dinna ad teqḍu ussan n Remḍan. Xaṭer qlilit, Premièrement, aggur Remḍan yettas-d merra deg useggas. Tis snat d acu? Balak ad tɛiwed i 10 ayyam, neɣ 12 n yum, neɣ 6 ayyam, neɣ 7 ayyam, d aya kan. Walakin taẓallit, imi xemsa tikkal, xemsa tẓula deg wass, Nnabi صلى الله عليه وسلم yessexfef tlawin n txelqit merra, tinselmin, yenna-yasent di lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, bla ma ɣriɣ lḥadit, yenna-yasent: ma d Remḍan, ad teqḍumt Remḍan-nkent i teččamt, ma d taẓallit ala. Hatan, nufa-tt di ssunna. كذلك النهي عن اتخاذ القبور مساجد. Win ara yeǧǧen ad ixdem aẓekka daxel n wemkan, amkan-nni ad t-yebnu, ad t-yerr lǧameɛ, ad yettẓalla din. Akka direct. Aẓekka zdat-s netta ad yeqqar الله أكبر. Yusa-d أحاديث كثيرة n Nnbi صلى الله عليه وسلم تنهى عن اتخاذ القبور مساجد. على كل حال, aṭas n ttafaṣil. النقطة الرابعة, taneggarut, ضوابط فهم السنة. Ay atmaten, mkul ḥaǧa tesɛa les repères. Mkul ḥaǧa. Mkul ḥaǧa tesɛa luṣul. Win akken ixeddmen di lebni, d amaṣut neɣ d ajenyur, ad k-yini rju, ad k-yini tamussni-nneɣ, la science-nneɣ, tebna ɣef luṣul. Tesɛa laṣel fi tebna, la base. Bac ad tuɣaleḍ d amaṣut neɣ ad tuɣaleḍ d l'architecte. Wigad ixeddmen di ṭṭebba, la médecine kif kif, l'agronomie kif kif, neɣ ifellaḥen, afellaḥ ur d-yeffiɣ ara si lǧamiɛa, walakin yeffeɣ-d si lǧamiɛa n ddunit, yessen tafellaḥt. Yessen melmi ara yeẓẓu, amek ara ileqqem, akal aberkan acu s-ilaqen, akal azeggaɣ acu s-ilaqen, tamussni yewwi-tt-id si ttejriba d ddunit. Ad k-yini tafellaḥt tesɛa luṣul. Ma yeffeɣ-d yiwen yebɣa d ajdid, yebɣa ad itɛellem tafellaḥt, ilaq ad itɛellem fell-ak. Ad tuɣaleḍ keččini promoteur, mucrif. Ur s-iqqar ara yiwen kluleɣ-d ssneɣ. Mkul ḥaǧa tesɛa luṣul, mkul ḥaǧa tesɛa les repères, tesɛa lmaɛalim, وكذلك سنة النبي صلى الله عليه وسلم, ay atmaten. Ur yezmir ara umdan ad k-yini nekkini ssneɣ ssunna kan akka, ala. Ay atmaten, yezmer umdan ad yexdem leɛǧeb, ad yexdem lbaṭel deg yemdanen neɣ di ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, s wacu? Ssebba n lǧehl. Lǧehl yewɛer. Tamussni telha, lǧehl diri-t. Lmetl i ḥefḍen akk warrac di lakul, ad k-yini: العلم نور والجهل ظلام. Tamussni d tafat, lǧehl d ṭṭlam. Alors tura, lqawaɛid-agi ad kent-fkeɣ, les repères, ur d-cerrḥeɣ ara les détails, xaṭer mazal-aɣ حلقات مسلسلة. Walakin tigad-agi d la base, s tigad-agi ara nebdu, ad d-fkeɣ cwiya lmeɛlumat ɣef nnuqṭa-agi, ncallah, bac ad tent-nawi di lbal-nneɣ, akka alamma nfuk mewḍuɛ fiqh ssunna nnabawiya. Les repères neɣ luṣul neɣ lmaɛalim, aṭas i yellan. Tamezwarut, الاستيثاق من ثبوت السنة النبوية وصحتها وفقا للموازين العلمية الشاملة للسند والمتن. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, sunnat Nnabi صلى الله عليه وسلم, mi ara d-yas yiwen lḥadit, ilaq ad nẓer, ahal lḥadit-agi iṣeḥḥa neɣ ala? Xaṭer llan wigad i d-iskadben f Nnabi صلى الله عليه وسلم. Lyahud, les juifs, acḥal xedmen leɛǧeb. Ad d-ssufɣen yiwen n wawal am akken d lḥadit, netta mačči d lḥadit. Ad t-cebḥen, ad t-zewqen, Allah, Allah, akin قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaq ad ɛeddin aḥadit-agi deg uɣerbal. Wala ten-isɛeddin d imusnawen, d lɛulama. Fac ad ten-sɛeddin ɣef lɛulum-nni d-nna akken i d-yenna Imam Siyuṭi, 93 علم من علوم حديث النبي صلى الله عليه وسلم. Matalan, ass-nni mi ken-d-nniɣ, Limam Ɛebdellah ben Mubarak, asmi d-ffɣen laḥadit n lekdeb, skidben f Nnbi صلى الله عليه وسلم. Xaṭer yella lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, حديث متفق عليه، حديث متواتر, yenna-d: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Lekdeb d leḥram. Surtout win ara yeskidben f Rebbi neɣ f Nnbi صلى الله عليه وسلم. Akin yenna-d Nnbi, netta ur d-yenni ara. Yenna-ak a win ara d-yeskidben f Nnbi صلى الله عليه وسلم, iɛemmed, iɛemmed. Yenna-ak amkan-is, والعياذ بالله, di jahennama. Alors, wigad-agi ur numin ara, bien sûr, xedmen exprès bac ad détruin, bac ad xelḍen daxel n ssunna. Mbeɛd nnan-as: يا عبد الله، يا ابن المبارك, atan terwi tberwi, atan هذه الأحاديث الموضوعة. Aṭas i d-yeffɣen. Yenna-yas: تعيش لها الجهابذة. Yenna-yas: ad s-d-ifk Rebbi iɛerḍiyen, ad s-d-ifk Rebbi irgazen ara tt-iṣeffin, ara ixeddem ssunna. Llan si zik ar ass-a ar azekka, alamma tenger ddunit. Tagi d lqaɛida tamezwarut. إذن لازم نتوثقوا، يكون عندنا ثقة في الحديث بلي صحيح باش نعتمدوا عليه. Deuxième repère، الضابط الثاني، ضرورة فهم النص النبوي وفق دلالات اللغة العربية وفي ضوء سياق الحديث وسبب وروده، أخذا في الاعتبار قاعدة العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, ay atmaten, nekkni ma nehder akka s teqbaylit. Alors yiwen bac ad yefhem taqbaylit, ilaq ad yissin taqbaylit, tout court. هذا ما كان. Mi ara s-tiniḍ ccbaḥa n wergaz tirugza, ilaq ad yefhem acu lmeɛna-is, la terminologie, les termes i yellan, acu lmeɛna-is n ccbaḥa, acu lmeɛna-is n trugza, acu, إلى آخره. كذلك الأحاديث-agi, ay atmaten, usan-d s taɛrabt, inṭeq-d seg-s Nnbi صلى الله عليه وسلم s اللغة العربية، واللغة العربية tesɛa الدلالات، u dagi tkecmeḍ deg yiwet n tewwurt tameqqrant, دلالة النص، دلالة الإشارة، دلالة العبارة، لحن الخطاب، فحوى الخطاب، مفهوم الموافقة، مفهوم المخالفة. Aṭas, علم. Bac yiwen ilaq ad t-yerr di lbal-is belli d lɛilm. Ur s-iqqar ɣer kan cwiya, aha kan, ssmana-agi ad ɣreɣ yiwet n tektabt di ssunna, ad uɣaleɣ d amusnaw. Ala, xaṭi. Ilaq ad teɣreḍ alamma tcaḍeḍ, i qqaren Leqbayel, bac ad tissineḍ acu yellan. Ur yezmir ad ikcem lebḥer bla ma yessen, ad yeɣreq. كذلك ayen yeɛnan cci-agi f ad nehder, ay atmaten. كذلك ma d-yenni, yeɛni, سبب الورود, xaṭer di Lqur'an Lkarim ad d-yini أسباب النزول. Mkul aya tesɛa سبب النزول. Gar-ak laya-agi tnezzel-d di les circonstances-agi, ظروف النزول. الأحاديث كيف كيف. Sɛan سبب الورود. مثلا، yiwen wass, بعض الصحابة nnan-as: يا رسول الله، ما يجوز bac ad netweḍḍi s waman n lebḥer? السؤال ممكن ass-agi يسأل. Yiwen ad iruḥ ɣer lebḥer, yesɛa ccɣel ukada, yewweḍ lweqt n tẓallit, aman n lebḥer merraɣit, sɛan lmelḥ. Akin, ḥeqqa tura amek akkenni, est-ce que aman n lebḥer-agi يجوز ad tweḍḍiɣ neɣ xaṭi? Qbel ad nesteqsi, steqsan-t Nnbi صلى الله عليه وسلم ṣṣuḥaba. D acu sen-yenna? Wagi ssebba imi d-iǧaweb, yenna-yas: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. Aman-is ǧuzen bac ad s-tweḍḍiḍ seg-sen i tẓallit, mi ma ayen d-ifka lebḥer, ɣas yemmut, iǧuz ad teččeḍ. Mi ara d-tessufɣeḍ lḥut, sima d-yaweḍ ɣur-k yemmut, ur s-qqar ara ilaq ad zluɣ, ur zelluḍ ara lḥut. Ula qqar لا حيلة مع الله, mačči yiwen ad ineɣ azger, ad t-ineɣ s uẓru, ad s-yini aha kan ay azger, ad k-ḍeggreɣ ɣer lebḥer, tuɣeḍ leḥlal, ad k-id-ssufɣen. تطبيق الحديث، الحل ميتته. Ala, imi azger-nni neɣ axerfi-nni ikcem d lḥi, iɣreq, yemmut dinna, ur iǧuz ara. Maca s-tiniḍ, wellah, axerfi ara ikcem s iḍarren-is. D acu yemmut, yeɣreq? Ḍeggren-t-id waman, ad t-ččeɣ d leḥlal, axaṭer lḥadit yenna-d: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. Ala, axerfi ur yettɛac ara di lebḥer, yettɛac di lberr. الضابط wis tlata: جمع الأحاديث الواردة في الموضوع الواحد. Lmeɛna-is, mi ara d-yas yiwen ssu'al, ilaq ad d-nawi جميع الأحاديث i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم di lmewḍuɛ-nni. الضابط wis rebɛa: فهم النصوص، نصوص الأحاديث، في ضوء مقاصد الشريعة الكلية. Yella yiwen lɛilm di ccariɛa isem-is مقاصد الشريعة. Llant المقاصد الضرورية، llant المقاصد الحاجية، llant المقاصد التحسينية التكميلية، إلى آخره. Tigad-agi, ay atmaten, lɛebd mi ara iɣer lḥadit, ilaq ad yefhem lmaqasid-agi. Ma yella, ilaq ad yefhem lḥadit على أساس مقاصد الشريعة، bac ad t-yefhem akken igerrez. U di laḥadit wiyaḍ, إن شاء الله, ad nefk الأمثلة. الضابط wis xemsa, aneggaru: رد المتشابهات إلى المحكمات. Llant الأحاديث المحكمة. Am Lqur'an Lkarim, i d-yenna Ṛebbi سبحانه في سورة آل عمران: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، إلى آخر الآية. كذلك di سنة النبي صلى الله عليه وسلم، llant الأحاديث القطعية المحكمة. timeqqranin d-ibanen, igzem deg-sent Nnbi صلى الله عليه وسلم, banent clair, yenna-tt. Llant laḥadit tiyaḍ mutacabiha, ur tezmireḍ ara ad tfehmeḍ laḥadit lmutacabiha siwa في إطار الأحاديث المحكمة i d-inna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ay atmaten, d tigad-agi les repères timeqqranin, si ara ssawlent nessexdem, إن شاء الله, mi ara d-ncerreḥ أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام di tayyara. Ad neḍleb Ṛebbi subḥanahu bac ad aɣ-isseḥfeḍ ssunna n Nnbi عليه الصلاة والسلام, bac ad aɣ-issefhem sunnat n Nnbi صلى الله عليه وسلم, bac ad aɣ-iweffeq bac ad tt-nṭebbeq di ddunit-nneɣ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.